Fy enw i yw Messi. Mae Lerpwl yn mynd i chwarae mewn coch heddiw. Ac mae Burnley am chwarae mewn du. Ac wedyn, wel, da ni'n cychwyn y gêm. O'r un peth eto, mae pren, wal o bren, un o'r ochr yna, o'r ochr chwith, un yn y canol ac un yn y top yr ochr dde. Wan, dwi'n mynd i saethu canol ag dwi'n sgorio, dwi'n hitio'r target. A dwi'n methu. A dwi'n methu. O, di fyny at oren. Dwi'n mynd ar pwysio'r bwtwm menu wan. A dwi'n mynd i'r gem. Pwysio a fynd i'r gem. Dyna mae Burnley yn mynd i gychwyn y gem. Mae hyn mor hawdd i giro. Maen nhw'n ola lig. Dwi'n taclo nhw'n barod. Pwysio a i basio'r bel. Golli'r bel eto. Mae'n Lerpwl yn chwarae gyda dda yn hon. Mae'n barod o chwarae dda. Ond da ni mewn efo'r bel. Eto. Ac maen nhw'n sgorio di barod yn y 5 munud. Dod lawr y cae efo'r bel. O, mae di disgyn yn y canol y bocs. Dod o hwnna yn treco'r bel. Dod. Maen nhw'n rhedeg lle ar gol geidwad. Am bod i helpu'r gol geidwad am bod maen nhw'n ddod. Yn dod. Maen nhw'n dod a maen nhw'n rhedeg yn dda iawn. Rhedeg yn dda iawn ac yn Messi ac yn safio'r bel. A ddim yn fod yn cic gornel. O, yn fath o dwtsiad Lerpwl do. O, hogyn Lerpwl yn y gol. O, dyna chi meth. O na, stop gen i Jones yn cymryd yr cic gornel. Ac dyna chi dda. Dim cic gornel eto, dim i fod i. Di safio'r bel. Mae'n dod efo'r bel. Yn dda iawn, mae ar y blaen, dim meddwl. O! Ti'n bwysio bob dim yn damwain. Dyna bum. Na fe, ath o'n rhoi uchel. Lot rhy uchel. O, nath cael clywys fi lawr, so dyna pan nes i. Golli bel. Burnley efo'r bel. Lerpwl. Chwarae.
O, mae Burnley dda heddiw de. A maen nhw bottom league. Ag maen nhw methu. Dyna chi gic wael. Am bod o flaen y gol. Reit, o flaen y gol. Emre, newydd bel yn dod lawr. Coelio'r bel. Ac mae di hitio'r hogyn Lerpwl. Wedi mynd i'r tîm arall. Lerpwl di gorau, but maen nhw'n top league, dwi'n meddwl. Neu Chelsea. Allan y pumed nhw. Byddwn nhw'n top league o blaen de. Bydd prynu'r player gorau. Nath mae'r adinio helpu yn fyny bach. Iawn un gem. Am bydd Liverpool yn wael adeg yna a wedyn. Nath nhw'n feddwl am mae'r adinio. Hei! Nath y bwsio'r hogyn I lawr. Mae wedyn yna. Nath y golli'r bel eto. Nath y golli'r bel. Cyn i'r pas ddigwydd. Os yna'n gallu bod yn gol gorau. Liverpool yn colli'n dda iawn heddiw. 1-0 I Burnley. Na, gwaith, oedd hwnna'n offside, Mr. Linesman. Na, beidio o sgorio. Dod yn dda wan am de. Maen nhw'n ddod yn dda iawn, ond maen nhw'n cicio I ag maen nhw'n methu. Yn colli'r bel ar ôl cic awr, o'n I'm cofio. A mae'r dwi byth yn cael y bel. Cics mawr. Dyna chi gic I ffwrdd dda. Burnley efo'r bel. Burnley efo'r bel. Gêm dda on. Byddai... Dwi'n trio gael I... Ma'n nhw dod ag dyna chi arbed y bel dda. Be di hanner amser dwi'n meddwl di? Dyna be di hefyd, hanner amser. Burnley efo'r bel. Lerpwl yn trio cael I. Lerpwl yn dda, yndi mam? Yndi. O na! Bron I hwn I fod yn o'n gol. Gath cic, gath dwtsiad fo'i hun a bron I o'n mynd i'w gol fo'i hun.
Na. Ath off rhyw 23 oedd. O, mae'n rhaid i pwysio. Sturridge i ddawr ar y cae. Sturridge yn cael diwrnod da heddiw. Mae'n cael ei bwysio lot. O na, mae'n dau ddim. Dod. Ddim yn allan yn bell. Dyna mae'n basta iawn na dim byd. Dangos y gol. Ath o dwtsiad i keeper ond. Ath o nôl iawn i gol. Dwi'n mynd chwarae dda heddiw. Lerpwl. Bai Lerpwl ydw. Neilla fi de. Pan da chi'n llithro bob tro. Pan da chi'n cael Sturridge bob tro. Mae yn brifo llwyth. Mae o wedi brifo yn ysbyty am tua. Mae wedi bod tua am 60 wsos fan. Dod ar bel. Dwi'n meddwl beth yna sgwari eto. Dwi'n misio nhw anyways. Oedd hwnna'n mynd Sturridge. I'r gol sy'n reit yn peint o'r byd. Burnley yn cael ei dda. Dim yn eisiau nhw sgwari eto. Am bod nhw'n mor dda. A dwi eisiau sgorio 100 o gols. Gic Gonnell. War bel. Please gael canolbwyntio. Burnley war bel. Mae Burnley ma'n dda de. Di beth yn mynd i bigo'r tîm ma dwi'n golli. Di mynd i bigo'r tîm ma dwi'n curo. A bod gael curo bod tro wedi cael mam. Hey boy. O! Kick dda. Dwi'n cas ddefia.
Ni'n mynd i basio i ti'n meddwl fan. Ond mi'n mynd i wneud cic. Awr a dda. Na, ma' nhw'n dod. Dwi'n canolbwyntio fan. Gael nhw stopio sgorio bob munud a trio mynd lawr y cae bob munud. I fi cael mynd lawr y cae bob munud a sgorio 3 gol i cael un fwy. O, dwi'n gallu gwneud hynna ar 84 munud yn ydw. 84 munud ar ôl. Am nhw dal ar y blaen. 5. Dwi'n gallu gwneud hynna nad o mam. No. Dwi'n mynd i cicio'r bêl. Dim cicio'r bêl at y gol i'r ochr. Trio gael ei allan o. Nath yna un ogyn cyflym ddod a cael ei cyn i mynd dros. Dyn nhw'n licio pêl dros y lein. Come on, dwi wedi drosodd. Dos o hwnna am yr etron. Mae'r gêm drosodd. Fe yno yw Messi. Oedd hwnna yn gêm weddol. Y peth ola nath o'n neud oedd sefyll yna i wastio'r gêm.